Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Marhay na aga mga ka-agraryo. Marhay na aga mga kabombo. Ano yun na naman kita sa panibagong episode kan sa Tuyang Kape, asin Baretang Agraryo. Atod sa ito, kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin kan mga provincial offices po niyato sa buong rehiyon kan Bicol, asin kan Project Split. Sa ron na namang episode, makabuluhang episode kung saan maaraman ta kung ano na naman yung mga proyekto, anong mga programa ang itataog ng Department of Agrarian Reform sa satuyang mga ka-agraryong nagdadaog sa Inmansulok Kamutabi, kan rehiyon kan Bicol. Ang nakalihis na episode, nakasabay ta si ka-agraryo Rick, nag-Kamsur 1, sa Dara Kamsur 1. Ngunyan, syempre, after ng 1, 2 naman. Maaraman po niya to yung mga programa under pa rin ng Department of Agrarian Reform. Sa Kapesin Baretang Agraryo, ay ko na po papahalo yun mga ka-agraryo, kasabay po nito sa programa Liwan, ka-agraryong John Salonga. May mga bisita ko, bakulang po ako sa inyong makakasabay, pati yung mga espesyal na mga tao sa likod ng Department of Agrarian Reform and at the same time yung mga Agrarian Reform beneficiaries niya to. Dahil ko napapahalo yun na inotrantang kaulayon na ansaro sa mga maugmakong bisita ta, digdi sa kape, asin Baretang Agraryo. Siya po ay sarong lisensyadong civil engineer kung saan nakapagtapos po siya kan sa iyang pag-iinhinyero sa University of Nueva Cáceres taong 1982. So, may idea na kamo, nahaloy na po siya sa iyang serbisyo, no? Nagtapos siya sa iyang, or kan sa iyang master's degree sa Business Administration sa Ateneo de Naga University kan taong 1997. Sa ngunyan, 35 taon na siya, 35 years old sa serbisyo. Nagsisirbe sa gobyerno kung saan halawig na taon na nahilingan sa iya pong lehitimong serbisyo, mga ka-agraryo. No? Nagpuon siya sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Engineer 1 po 1988 hasta 1989. As in, naging Engineer 2 sa taong 1990 hasta 2004. Nagpadagos man siya sa iya pong karera, naging Senior Agrarian Reform Program Officer ng 2004 hasta 2014, naging Municipal Agrarian Reform Program Officer ng taong 2014 hasta 2017. Yung mga bisita tadigdi, perming perming talagang dakol yung knowledge and dakol yung experiences sa inda pong public service, lalong-lalo na sa Department of Agrarian Reform. Nagpadagos po ang sa tuyang bisita sa iyang karera kan maging Provincial Administrative Officer kan Dar Camarines Sur 1 kang 2019 hasta 2020. Naging OIC Provincial Agrarian Reform Officer Parpo 2 kan Dar Albay taong 2020 hasta 2022, as in naging OIC Parpo 2 kang Dar Camarines Sur or Camarines Sur 2. So sa iyang padagos na pagmakulog, syempre, para sa mga ka-agraryo niya to na nagdadangog sa satuyang ngunyan na sa mga paraomag na benepisyaryo, siya man po naging full-fledged Parpo 2 kan Dar Camarines Sur 2. I-congratulate na lang. Maya-maya. Sa taong 2023, sagkod sa presente kung saan padagos na nahihilingan na an sa iya pong marhay na futuro. Mga ka-agraryo, mga kakaibanan po niya to, dahing iba an sa tuyang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Kandar Camarines Sur 2, Engineer Renato Ato C. Bigilio. An sa tuyang ka-agraryo, agraryong ato, marhay na aga sa imo, bati ko muna sa tuyang mga ka-agraryo. Marhay na aga po sa tuyang po sa ka-agraryo. Jan? Marhay na aga. Salamat sa Bombo Radio sa pagkakataon na hindi para makikita kita ng programang araw kayo.
sa tuya pong mga parantabay sa buong radyo, maray na aga po sa tuyaga po. Iyon, maray na aga sa mga ka-agraryo. So, aram na po ninyo kung ano yung mga impormasyon na makukuata digdi po sa satuyang Kapesin Baretang Agraryong episode mo niya na pagka-aga. Siyempre, sa Camarines Sur 1 tapos na, Camarines Sur 2 naman tabi kita. Ka-agraryong ato, siguro mo niyan, pagkakataon nyo na po, barko o ka-agraryong ato na iheras man ang inuorgulyong trayumpo kan sa ito pong opisina, opisina di probinsya, of course, na sa nakatalikod na mga taon katapag kan sa indong inisyatiba na nga rin dalay na mapakarahay na pagkabuhay kan sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries sa Camarines Sur 2. Sigurado ako ka-agraryo ato, nagdadamog sinda sa satuyan mo niyan. Go ahead. Primero po, Marina Aga Giraray. Ang papabisto ko muna po sa mga opisina, takansarong episode bagano, kag-agraryo dyan, na Camarines Sur 1 ito. Kami, Camarines Sur 2. Ang area of jurisdiction mo po, iyo ang districts 3 and 4. Ang 3, iyo po yan ang Metropolitan Naga, Side, Wid, Calabanga, Magarao, Bumbon, Pili, yan. Tapos District 4, itong Partido District. So, yun ang area of jurisdiction niyo. In terms of accomplishment, takol-takol naman pong na-accomplish sa mga opisina, sa mga nakaaging taon, pero i-highlight nilang po si nakaaging taon wikang 2024 na in terms of pinaka-importante mo pong programa sa land acquisition and distribution. Nagkagawa po kami dyan ng 117 na titles na tigtao sa regular titles. Pero ang pinaka-importante po dyan, itong bagong programa mingo yan, proyekto na sponsoran ng World Bank, iyo ang project split na support to parcelization of land holdings for individual titling. So iyo po yan na konsentraran mi kan sarong taon kasi nagkagawa po kami dyan ng e-title na pig-distribute na 768 na e-titles na igwaning 565 hectares na kabuuan na daga na equivalent kayan. As in, ang ARBs, Agrarian Reform Beneficiaries na benefisyuhan 737 Agrarian Reform Beneficiaries sa e-title na distribute and of course Agrarian Reform Beneficiaries. And may iba pa kaming mga other programs na distribute yan ng certificate of condonation for release of mortgage inabot na Cochrane. Ini po kayang Cochrane na iyo po niyo ang certificate na tinatao sa mga parauma nagkagtupa na itong mga land holdings nila, mga mother clause pa, mga collective clause pa. So kay po nila pong i-parcelize para nga tanganing magkaigwa na si Daning sa diri nindang titulo, individual na. Tanganing sindang magamit nila to sa pagbayad ng maninigong tax kasi sa mga kanya-kanyang mga local government units. So ito po kami kayo na is-distribute na nagkang 4,997 na titles kan sarong taon na pag-distribute niya ni kang December 20 dyan sa Kapitolyo. And of course, katong mga sa project speed sa regular, may nagkagawa kaming distribution kaya with no less than President Bongbong Marcos na nag-attend there kang June 7, 2024. So, nakula na pong naabutan kan sa muyang distribution in terms of land acquisition and distribution, sa project split, and of course, program distribution. And of course, makulang po dyan nagtatapos ang sa muyang programa. Igawa pa po kami mga support services na tinatao. Dahil lang po kami ang opisina namin dahil nagtatapos po sa pag-akuan ng daga, sa pag-distribute ng mga titulo, sa pagtaon ng condonation, kundi may support services pa kaming pagtatao sa mga parauma. Dapat maging produktibo po ang satuyang daga. Pagkatapos ng maitao, yan mga kanya-kanya nilang mga titulo sa mga daga. So, ano pong mga support services tinatao mi? Pagkatapos po kayan, pag-organisar ng unan sa tuyang mga Agrarian Reform Beneficiaries, tinatawan mo sila ng mga trainings para maging magkagasinda ng literacy, financial literacy,
maorganisar nindang ang organisasyon ninda makusog tanganing pagkatapos kan sa indang daga na tinao magkagasindan ning dikit pang mga dagdag nakita sa indang pag-uuma maging kagkasindan ng teknolohiya bago tanganing may handa ninda ang sa indang daga na maging produktibo. Pinapaano may manan sa indang pagkakautang paano ikasindan ng dikit na kapital sa land bank. Actually nga ni kami kasarong taon di ko kami ning 1,562,170 na pigpautang sa mga parauma na nag-ano kang rice and corn saka mga iba-iba pang mga crops. So iba kaming mga development plans na gigibo para sa inda. As in, nagkatao kami ng mga iba pang suporta sa pag-uma. Arog kang 40 horsepower na traktora na pigtaw mi sa mga sasarong agrarian reform beneficiaries para maihanda ninda sa indang organisasyon na maging produktibo sa indang mga pag-uuma. So yan po yan mga may support services as in kadakol pa pong mga proyekto na naka-line up sinda taon-taon tungkol diyan sa support services na Iga pa po sa mga legal in terms of legal nagkataon ng legal assistance para sa legal concern kasi sa tuwing mga paraumata. Ang problema po baga kan daga dahil man natatapos sige lang kung may mga nagkakaproblemang na-encounter madyan sa opisina as in nagtataw kami kayan ng asistensya lalo na itong mga agrarian reform beneficiaries na narangaipon ng mga asistensya tungkol sa legal na matter. Iyon. Kadakol ng mga programa at kadakol pa kita mga ka-agraryong lalaoman sa mga susunod. Lalo na ngayon, nagpupuan-puan pa sa naputabi ang taong 2025. Pero ka-agraryo gusto kong malaman na syempre sa kadakol ng mga programa sa liderato po nindo, sa paanong paagi man po nindo syempre na ipapaabot na ang mga siring na serbisyo kayan sa satuyang mga paraoma sa mga ka-agraryo dyan po sa Kamsur po. Primero po ang DAR Camarines Sur 2 o gabos na DAR po sa nationwide. Kami po ang may mga opisina sa mga munisipyo. Dahil po kami nagkabit sa local government unit pero kami po may mga offices, municipal agrarian reform offices na nagtataon ng asistensya sa mga parauma lalong-lalo na sa mga agrarian reform beneficiaries. So nagpukompo dyan ang samuyang serbisyo. Kaya in partners with our as mandated by the Comprehensive Agrarian Reform Program, may partner po kami sa pag-iimplementar kan samuyang opisina. Ang Land Bank of the Philippines, ang DNR for titling, sa approval kan samuyang survey, sa Land Bank for valuation, tapos ang ROD for the registration of our titles. So yan po ang mga partners mi sa land acquisition distribution sa paghahasi kan mga titulo kan daga sa muyang mga beneficiaryo. As in sa legal assistance, dahil po kami naghahanap sa samuyang opisina na ang mga agrarian reform beneficiaries magdiyan po sa provincial office. Nagkakaigo po kami dyan ng mga legal clinics sa mga hararayong lugar para sa mga legal officers, masamuyang mga abogado, may daduman ang sendang legal na asistensya, lalo na sa harayong lugar. Arog kang Karamuan, Garcia Torrena, Siruma, Tinambak, as in iba pang mga remote areas. Tanganing, araw po bagaan mga sa mga parawan, mga edad naman, mga farm. Actually, ang tangon yan, ang average age kan sa tuwing mga farmer is 58 to 59 years old. And kadaklang yan, mga senior citizen na pati. So, kami, di naman kami nag-ano sa mo yung mga parauma na magdyan, except katong mga nangangay ko lang talaga. Pero in terms of legal side, nagkakagawa po kaming programa kayo na may legal clinic kami na pagdadayo na talaga sila. Panganing, dahil na sila magpigil sa may provincial office ang naga. And sa support services man, may mga katabang man po kami dyan sa pag-implementar kayo sa muyang support services provision sa muyang programa. Nakikitay up kami sa Department of Agriculture for extension works, sa mga suporta in
terms of seeds provision sa mga crops, sa extension works, and then sa DTI para sa assistance ni sa marketing, and of course sa DOST sa mga technical na bagay na pigtatawag sa mga product development, and of course sa CDA para makaigo kami ng total na organization, ma-irehistro ninda yan sa Cooperative Development Authority. In terms of infra support, may tie-up man kami sa DPWH for the farm-to-market roads, and of course sa National Irrigation Administration for the irrigation component of requirements sa samuyang mga ARDs. Okay, kadakol talaga ka-agraryo ato, no? So, kukulangan kita sa 30 minutos pero nakulong kitang mga episode pa nalalaoman sa tuyang ka-agraryo. And may bisita pa kita taon-taon na magtataonin, sabi nga ni Baga, importansya dun sa mga programa kag Department of Agrarian Reform, especially dyan sa Camarines Sur 2. Ka-agraryo ato, gusto ko lang maaraman sa ngunyan, ano po yung magpapadagos pang mga lakdang, kasi nagpapadagos pang mga lakdang po kag Department of Agrarian Reform Camarines Sur 2, urog na po sa proyektong split. Sa split po, ika po kaming target po niya taon, medyo daradakula po ang split ni na target for this year, 5,416 e-titles ang samuyang target for this year. So, dako lang challenge po yan sa mo, pero igo naman kami kaya na papagkuhanan na dikit na target na ngunyan na first semester makakuha kami ng accomplishment na 1,887 duman sa samuyang target na land holding sa Gadgetore na itong Sharp International na land holdings. Dakol duman po talaga mga beneficiaryo ang nagalat pang ma-parcelize ang sandang mga taga. As in, may mga target pa kitang survey para dyan. And of course, reissuance kan sa tuyang mga original copy kan sa tuyang mga titulo, may mga target pa. Kaya lang talagang dapat tutukan mi ang sa tuyang accomplishment for the split na 5,419 e-titles. Hopefully, makaano kaya. Sigurado yun. And of course, recently po, nagkaigo po ng World Bank Mission sa Sorsogon, kan sarong Aldao, and Pictocar po duman si assessment na pero duman po, nakatutok duman sa Sorsogon lang. Pero ang general guidelines and policies, tigpaapod po duman gabos ng mga provincial agrarian reform officers, mga parputus, head kan mga provinces, tanganing ma-diseminar ang mga guidelines ng mga bago, as in iba pang mga programa, lalong-lalo na sa survey, kan mga land holdings na mayo pang mga survey hanggang ngunyan. Iyo to ang nakakonsentra sa tuya ngunyan na taon para ma-achieve sa tuyang accomplishment, physical accomplishment na mga e-titles para sa tuyang mga parauma. Yun. Advance congratulations na agad ka-agraryong ato, no? Para sa Camarines Sur 2. Ay, nabanggit ni ka-agraryo yung pagbisita ng World Bank. Digdi po sa province of Sorsogon, nahiling ko man ito. Yaon nga di po duman si Director Sindak para panginotad po sa mga aktibidades and yung pag-iikot po ninda together with our agrarian reform beneficiaries, no? Digdi po sa Satuya sa Rehiyong Bicol. Anyway, speaking of agrarian reform beneficiaries, iba po kita ngunya na makakaiba na ARBO kung saan ito yung magpapatutuo na naman kan mga accomplishmento bakulang po kan opisina mismo kandar kundi on the ground mga ka-agrarya makasabay po niya ito sa programa ang Panikuason Farmers Association. Siyempre from Barangay Panikuason, Naga City, and organizing the 2014 pa to be specific, January 30, 2014. Marami na sila members, no? 64, male 29, female 35. Patutuin ni Women's Month pati niyo na bulan kan Marso, no? Na ang mga kababaihan ay talagang pati po sa lado po kan pag-uuma, yaon po tabi sila. Hindi ko napapalo yun pa sa ansa tayo mga kaibanan, Agrarian Reform Beneficiary, inutunta si ka-agraryong Nora Azores, ang Board of Director and member din po kang nabanggit na pong grupo or association. Ka-agraryong Nora, pwede niyo po bang i-istorya sa munya sa mga ka-agraryo po niya to?
kung paano nabinog ang sa indo pong organisasyon as in kasuarin po ini nagpuon. Salamat po ka-agraryo dyan. Ako po ay bilang board member, nagbuon po ang Samoyang Organization kang January 13, 2014. Sa mga panahon pong ito, nagkaigwa po ning magayon na pagpapabilog kan Samoyang Organization ang GAR. As in, nagkaigwa po kami ng 65 members na iyo po to ang nagbubuo kan Samoyang Organization na sangkod mo niya nagpapadagos po ang Samoyang paggigibo ng paagi para maging magayon ang Samoyang iribahan as in maging mauswag ang Samoyang Organization. Ayos. Katakod kay yan ka-agraryo Nora. Siyempre, katakod kan paghihigos as in pagsasakripisyo po kan sa indong mga miyembro para sa indong bilog na organisasyon na arami po na igwa, as in igwa talaga ining magiging kapalit na marhay na bagay po para sa satuyang organisasyon. Kaya ka-agraryo Nora, ano-ano so mga dain nyo malilingawan na triumpo as in pagpisto sa indo pong organisasyon. Ang Samoya pong dai malilingawan na nangyari sa Samoyang mga organisasyon, itong mga nakaagi po bagang mga kalamidad. As in, sa mga nakaaging mga pag-uuran, pag-iinit, iyan po ang nakulaon po na perwisyo po sa Samoyang mga ka-agri-agri-yun. Tapos, ang maringani po kayan, ang nangyari sa Muya, nawa po kami inaagihan ng mga rimalasong araw kaayan. Padagos ng paglalay kami na naggigibo ng paagi para maging mauswag ang Samoyang Organization. At padagos po kami na nagtataon ng mga produkto na para po sa Samuyang kababayan. As in, iyan po para maging magayon po ang Samuyang ani. Sige mi pa po ang padagos man po ang Samuyang pagtatanong hanggang sa na makarecover po kami sa mga nakaaging mga kalabigan. Ka-agraryo Nora, alam naman natin na syempre, bago ang gabos ng mga accomplishment kung ining pinag-uulayan aramtaman, na dahil maibitaran ang paghahampang sa mga problema. Kaya hapot ko lang po sa Indo, sa organisasyon, sa Indong naging eksperyensya mismo, ano-ano na po sa mga nakahampang sa Indong organisasyon na magabat ng mga problema. Araw kag nabanggit po nindo na mga kalamidad, as in mga bagyo, and paano ini po nindo nalampasan? Sa paagi po, kang Samuyang mga pag-iriba, padagos-dagos lang po ang Samuyang pagtatanong, as in gigibo ng paagi para maging magayon manggirare ang Samuyang pag-deliver kang mga gulayo sa Samuyang presidente, as in sa gabos po ng mga pwedeng magkaibo kang Samuyang pagpananog na. Iyan po, sana sa Samuyang pangiturugan na sana dagos-dagos ang Samuyang pag-asinso sa mga maabot na panahon. Yeah. Of course, sa tabang kang Department of Agrarian Reform Camarines Sur 2, ano-ano ka-agraryo Nora pa, yung mga suporta at serbisyo sa indong naresibe, nangarig dagos ang pagtalubo kan sa indong grupo, as in kan kada miyembro ng organisasyon. Ang Samoya pong nare-receive niya na ako yan, itong sa pagtabang dahil po sa agrarian, nagkakaigwa po kami ng pag-training para kung paano mag-proseso kang tomato salsa, asin tomato ketchup. Iyan po, madagos din pong gigibo para magkaigwa ka po kami ng dagdag na kabuhayan sa Samuyang pamilya. Okay, yeah. And, sige, may dadagdag pa Asin kami. itong mga nagturo kami pong mga awards sa AMA Uswag trading itong kang 2022, as in itong itong IPA po pang katong 2021, as in ini pong nakaaging na bisita kumustahan 2024. Iyan po ang mga nagkakaramit na pong mga awarded kang Samuyang mga iyan po sa tabang kang agrarian po, iyon na po yan ang Samuyang na-accomplishment po sa organization. Okay, congratulations. Hopefully, yung mga agrarian reform beneficiaries niya to na may mga organisasyon din na
mag-arog sa tuyang bisita mo niya na kaagraryo na dakulon din pong accomplishmento as in patotoo kayan resibo sa mga onrang na-receive po din. Siyempre, bago lang po si kaagraryong Noran sa tuyang bisita sa Kapesen Baretang Agraryo. Yaon din po ang treasurer mismo sa tuyang kaagraryong si kaagraryong Ronnie Cruzata, makakaolay din po niya to. Kaagraryong Rolly, kamusta? Katakot kan sa indo kung pag-pisto sin triumfo. Mayami po man na maaraman, syempre kung ano-anong produktuan sa indong Pigu Orgulyo. Syempre, aramtaman po na iniansaro sa mga bagay na naging kausap po kan marhay na bagay na naabot po kan sa indong grupo, as in mismo kung ika, on pa kayo. Ano-ano po ang mga ini? Maray na aga sa gabos ng mga kaagraryo. Bali po ang pinaka-anomi talagang production produkto na accomplish po duman sa Panikwason Farmers Association. Ang pinaka primero mo pong pananabi po ang sayote. Sayote dahilan po kung maano ta po sa Naga City, Panikwason lang po ang nakaka-produce kaini. As in, ini po ang pananom na kung saan kadto pa 1970s pa yun na ni ang sabuyang pananom na may produkto do. Although ikwa kita mo niya na yung mas ma-income na pananom. Naroon kaning kamatis, repolyo, beans na kung saan mo niyan piga-adaptar mi naman yan. Dahil madali idi ang income. Na kung saan madali idi ang income, dakula din ang gastos. Kaya medyo nasabi kong primera yung sayote dahil dikit ang gastos kan sayote. So, maliban igdi sa ining nag-produce kita ning income tulos. Kang kamatis. Dakula din ang gastos kani. Na kung saan pag dakul ang gastos, may paano kung magbaba din so presyo kang dakula ang kalugihan kang sa tong farmer. Kaya nag kami sa mga kadikit na gastos araw kang sayote. Ito talaga to ang pigi-encourage me sa mga farmer na ito ang dahil dikit lang. Malugi man sinda, dikit lang. Tapos continuous naman ang continuous ang supply kang production doon sa mga sa mga consumidores. Yan. Ayos. So, creative balance ito yung mga ka-agraryo kaibanan mo niyan. Siguro isa na lang ka-agraryo Rolly. Sa ngunyan, ano po ang nagpapadagos din ng plano? As in lakdak, tangari po padagos man na mapakarahay ang estado kan sa inyong pong organisasyon. Siguro ang padagos mi may padagos mi itong kahigusan kang mga membro. As in madagdagan pa itong mga production fees sa maabot na panahon. Okay? Pagkakataon na ini ka-agraryong Rolly para pasalamatan, magtaonin mensahe. Halipot na mensahe lang sa mga nagdadamog sa Satuya. Go ahead, ka-agraryong Rolly. Sa ngaran po kang Panikwason Farmers Association, nagpapasalamat po kami sa pamumuno po kang Department of Agrarian Reform, si Renato Piquillos, sa padagos niyang suporta sa Muyang Organization. Siring man po sa tuyang sekretarya ng Department of Agrarian Reform, si Conrado Estrella, sa suporta po sa Muya. As in sa tuyang pong president, sa atin pong presidente, na ang suporta niya talaga sa Department of Agrarian Reform. Sa katunayan nga, naibigay pa niya ang mga lupain ng libre sa ating mga beneficiary. Congratulations sa mga naging beneficiary. Siyempre, si Ka-Agraryong Nora may maikling mensahe din sa Satuya. Go ahead, Ka-Agraryong Nora. Salamat po. Nagpapasalamat po ako
kami at as in, nagpapasalamat po ako dahil sa Samuyang grupo as in sa Samuya pong kang DAR. Sa gabos po na nagtatarabang Samuya, especially po kay Secretary Estrella as in President BBM. Maraming salamat po. Siyempre, hindi tayo magtatapos mga ka-agraryo kung dahil magtataon yung mensahe ang sa tuwing special na bisita. Si ka-agraryong Ato, go ahead. Bilang head po ng provincial office kang Cabarines or 2, nagpapasalamat po kami sa mga parandangog as in sa tuyang Presidente BBM, Secretary Conrad Estrella, sa muyang Regional Director, si RDERT, Sindak, and of course sa mga parandangog kang Bombo Radio. As in, salamat sa pagkanduig po mo na programa. As in, ngunyan, nagpapasalamat kami nanganing ini yung sa muyang programa diseminar man sa mga taga-Albay, as in mga pagdarive pang lugar. Sulong Agraryo! Maraming salamat ka-agraryong Ato. Ako din magpapasalamat sa mga ka-agraryong tumutok, nag-antabay sa panibagong episode kan sa Tuyang Kape, asin Baretang Agraryo sa Bombo Radyo. Ako man po, ang sa indong nakasabay, ka-agraryong John Salonga. Diyos mabalos, Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.